Manyus temanaro. Ambo. Iyo kabake stanjo sambah dipuhunkan. Benitalah. Walau di awal kalam tadi dek sambah hambo nan sabarih dek katu hambo nan sepatah mulut tetabua kena rapek sambah terserak kena rami. Tan sano ambo wakatu dinan lai ado teracak di limbago tetonggok di pusako menabang lai di pangka menjeluak lai di buah wakatu lai di nambana laki lah tuah di nambanya. Tapi kok wakatu dinan tidak malu tertumpah pada ambo orang tecor yang padokan yang berkipeh paluah kadado berkumpul darah ke jantung buruak berito di negari. Tapi semantang pun baik itu Ustaz. Ampunlah hambo dek pangulu banyak nan sati orang gadang banyak nan batuah bago merusuak tampek lalu nan dituju kai tuju. Takalo semua kadikali takalo rantiang kadipatah pangulu berdiri di nagari membangun adat jo pusako madokan barih jo balabeh menyusun cupak dengan gantang. Di adat nama memakai pusako tinggal murunggoi cupak tetaga utang maisi. Sungguh pun yo nan sagano itu dek silang nama pangka karajo nama pokok dicarilah bulet nan sagolong picak nan stapiak. Bulet lah dapet digolongkan, picak lah dapet dilayangkan, maka dilapeh nan mujang dan muda matah nan tahu nan cadek pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampia dilayangkan siriah. Kemujuran dek silang nambah pangka namanya, jauh disaru alah datang ampia dipanggil alah tibo samulah berhadir di atas rumah kadang nangko. Kemujuran dek kami sialek jamu, kok datanglah berbukakan pintu, duduklah bahkan bangka lapiak, litaklah baidangkan nasi, pun nawihlah batuangkan naya, indakkan upek nang ketumbuh hantah kok puji nang kebuliah. Bahas sekarang kinanku nanba ibarat buruang pipi kumastan tabang babega di udaro balunta-lunta jo kabui babentan-bentan jo awan kueh malayang jo malayuk sudah meninggi nyo marandah tabang ke padang ribu-ribu iyo karimbo na satumpa sadang memakan buah rumput litak lapeh hawih pun tibo lalu disasuk ambunan setitiak sajuak nambukan nalang-alang bak paneh ditimpulinai membayang-bayang kemuku mencayo kau tak banak. Sanang hati bukan kepalang pareso maruang tubuh siai anggoto ketujuahnya. Deklah sudah minum jo makan mungkasui bana dalam mati nak menjalang pinang nan sabatang menurut sarang bertinggalkan pulang ke asa ada ulunya. Ayo manya sebenarnya. Sampaikan Stan. Allah na menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan. Karena balayalah sampai ke pulau Stan bajalanlah sampai ke bateh. Kok taganang Allah bapamatang meilialah bemuaro. Nan di mukasui Allah sampai nan dia mapula pacah. Indak dolai. Kok duduklah nak merok selo. Kok tagak lah nak mayu langkah beganjua suruh ke pangkalan sebondong pulang ke negari mohon dilapeh juatin suci jemukunan janiah segitu sambah padustan. Yolah sampai dek setempat ya. Sekil-kiro. Titah jo sambah dari mulut karangan nati sanubari bari balabeh ke diturui ampun jerilah pemanuhi. Kinilah datang sambah jo titah dari sultan itu duduk nak maurak selo tagak nak mayu langkah beganjua suruh ke pangkalan sebondong pulang ke negari kan be itu ketustan. Sebenarnya sesuai bak pepatah Sultan Juo di ma biawak tajun sinan yang menyala di ma tugata hantak sinan tinaman tumbuh mako naknyo janiah bak dibasu naknyo tare bak ditampi saya ke gugur dari tampuk nyato kelakang dari kulit menanti Sultan setiko nak diantarun diang kanan banyak menanti boh amanya nyamak setora jebusu bak mak sambah sepatah lalu lah perundiang ketibukan ke mak kini tu dek karena bisiak lah samu kedengaran pemandangan mak dalam ndak kedulang panjang nama kedulang senyang ketibu no dek karena duduk berhadapan nyenyak mamak ni kau duduk yo jadi muah rancak nan kan datuk lindi beritalah nang jadi buah penitan kebantang ginyak bisiak dah kedengaran dek imbalah kapon hanya duduk yo jadi muah jenyak ni siapa yang ada secara jauh lalu lah artinya singkit sidang bawa kabari dan namun untuk ini bah pemberian secara jauh su namun untuk ini di mana pemberian secara jauh su lah sayun selangkah jauh boleh sekolah ada ujian pun panih berasa itu kemantang kasanya kok banas apa secara jauh su lah nanti boleh secara jauh su lah kemantanya setelah menaruh menita mak anda kerentang panjang ini itu kedulang senanya ketibunya kok bisa kadang-kadang dia kelampuan bantah sih begini kok baru salik datang rancak mak nang kanta begini kok bata corian tabari ini kok di sistem daro ala sa belimu kami idambo asalai seciuk na bayam serencang basi insyaallah gayung bersambut katu mau jawab ambantan kapangkalnya mak nanti mo tampar batia menitah Stan sambah kembali pada Sultan pada Allah rupanya perundian dikembalikan ke baki Sultan kerana kok dapat seorang dibulati dapat bersama payokan tentang kebenaran dan tertumpah ke baki ambo tadi Allah ambo bau bakato bayo berjalan bermolah mencari bulet dan segolong gantiang putui biang ketabu ambo antakan ke baki Sultan
Mako teraduk pinta je pintu pihak sialek kerana nan bekasui ala sampai nan dia mala pacah kini duduklah nama urak selo kok tagaklah nama yu langkah kan iyo itu bunyi benitan stan yulah ku itu iyo jalan nam pasar nambah tampuah kato nambah nambah sabui ala dilai laki atau ala dirasuak menjadi yau akan tetapi sungguh pun iyo nambah itu rupanya antara wambo jesutan sairiang indak setujuan sabidua indak sahaluan sayo balai nujui artinya mana kok nan di bekasui iyo lah sampai nan di cito iyo lah dape tapi nan dia malu le pacah kalau nama jadi niat jenazah dek kami disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh itu mangko sanang hati sepangka pulang maklum padustan lah sampai dek semenaro bilanglah rupunyo teraduk kebenaran nambu nan tetap buat kenan banyak nan talewa akan menjilih di rumah nangko dek sultan urang narih bijaksana urang nan cadiak cendukio kok setipi Allah balawikan sekapalah begunuangkan tumahlah bapaidakan kena rape baduduakan ke urek taguah basandakan ke batang gampa batatiangkan ke nenek mama mako kok tanamu meninjau sultanlah tagak di puncak bukit kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam saju Allah bana dalam mati stan saju nambagai di palali rasu manete akalundang rasu bersiram mayarimbo sapiak pinta je pintu kami nan tapuhun kepakai sultan karena sumbayang nembawa katu alek kan nyoba kutiku kok duduk kini ko labar sopan yang tagak labar sopane kami lah nak mayun kan langkah kini ko dek sultan kanda labar rasu kabuliah pinta labar rasu kabalaku apalah katu sultan tadi kok nan dimukasui alah sampai tapi nan dia malu le pacah artinya nan dia malu le pacah nak manahani kami semalam ko besok pagi nak kami lapehkan nyoba itu kelaluan sultan yo benar dek sultan bahayun lalu bagamangkan bapujuak pagadang tangih basawak tengah dua itu unjuak nan tidak babarikan jauh taibu hati kami stan sebab Allah ada itu adapun kedatangan kami kemari nangko pai mahantakan sultan kalipah tak ubahnya bak ibarat mahanta orang balaya ke mastan bairiangkan sabateh pelabuhan kaparanggang langkah baganjua bararak babaliak pulang nyampang ke semunayak pulau kanjuangan kok nyoleang kapadek muatan terumuak candau nang kodohnya kami nan tidak bakurici stan abatunya lekini dek capo padi berunduakan kini rabahkan kayu jua dek cako kami baduduakan kini jalihkan jalan keluasan kabakistan sambah kembali ini tah taradok sambah jetita sultan dan terserak kabake kami sepangkalan urang nan mairi merentangkan pekerjaan di rumah nangko ibarat betutua lah kami dangai ibarat mengaji lah kami simak lah jale uji maknanya lah nyato paham je tujuan kami ulang sepatah rundiang sultan dek kerana cako kami lah berdudukkan kini jalekan pintu keluar kan dia begitu kata Ustaz sabananya kok kita kabajawab batimbang kato singkik saja kajawabnya jiluang tumbuh di parak serumpun jabatan pua janjang patah pintu bapasak kamano sultan nak keluar kato minta dibalik sambah tolong kembalikan ayo manya sebenarnya entahlah sambah terpulang bagi Sultan sampaikan tentang penitahan sultan nan talimpah kebadan diri ambo iyo pulo tumah kironyo ko ujui lah semua mu pandang nyariangnya lah bodanga sasak tampek lapang pikiran barih simpan di balabeh tampan nalah patut tabau izinkan ambo meniti batang papah dek sultan je bicara ambo nan tidak cedek pandai apalah nama menjadi buah perundingan sultan cako ujuangnya saja ambo sembah janjang patah pintu bapasak kemana sultan nak keluarkan yo itu kelaluan sultan yo mana abalehnya pulau dari ambo re bawah joko tetenggai mana juntaru hikua koto katos patah palang ungkai jemulik manih turun tangguh atolong petenggangkan tentang itu sultan sampai sultan inggo itu dulu ambo ulang kata sultan tadi kau ulangnya pulau dari ambo katos patah palang ungkai jemulik manih turun tangguh kan begitu kata sultan tidak salah sultan karena sultan mengabek jo buah sentak rumiklah hambo maungkainya rasio buah dinan punyo bukan to kandak ndak babari sultan tapi gamang tumbuh cameh kok datang malapi sultan ke babalia ba sabab mangkoba itu hari lalarui tengah malam bulan tidak bintang pun tidak rana jauh nang ke di jalang jarak panjang nang ke dituri sedangkan biasanya rimbo bajari yang padang bapi jange taluak babuayo ikonan marusuh nama gambang hati kami sultan lah sampai dek semenaro langlah lah terapak puluh rundiang jebana dari sultan baalah bunyi rundiangannya kok tinggi ndak terpanjek lawehnya ndak taranangi di jalang rasa ndak mungkin sebab kok kadikilin ditikam jajak sio-sio tangkut tumbuh dikilin jajak kok lapeh ditikam jajak kok cupua disimpan saja dalam bari joko dikatakan rimbo bajari yang padang bapi nyangek taluak babuayo itulah katu sabananya tak dapat dibanding yang lain
Tapi Stan, santano pinta lai kabuliah kandak ko lai kabalaku. InsyaAllah ndak kalalu karimbo rayo. Bukan menampuh padang hana atau maranangi taluak jemuaro. Hanya jalanan pasar ka ditampuh labuh nang golong ka dituri. Sanangkan hati tentang itu Stan usah dilapeh dua hati ke badan pulau mularaiknya. Segitu saja sembah pada Sultan. Sultan Parvati ya? Sampaikan Tan. Nan bak papatah Sultan Juo segadang-gadang kapa banang kodo seketik-ketik sampan bakamudi adat nan ke seperintah halua alam seperintah rajo alek seperintah pangka batolong dek Sultan memanjangkan. Sultan Bendaro. Mital. Kapa banang kodo sampan bakamudi alam seperintah rajo adat seperintah halua alek seperintah pangka. Itulah inyo adat nan kawi. Itulah adat sabana adat. Nan kalau dikiki babi basi dibasuh babi haya dibubuik tanya mati dianjak tanya layu abana tak dapat ditukari. Tapi sewajah daripada itu Stan, cancangkan dua sagaragai undangkan dua selanggano. Pertama syarat mengatur kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membau ladiang lukulah pau keduanya. Adat yo syarat di Minangkabau seroman awa dengan tabiang sanda basanda keduanya. Ko iyo adat lah memakaikan alek seperintah pangka. Tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu binniat. Barang sesuatu pekerjaan itu dimulai juniat. Nan niat kami kamari mahanta marapula Stan. Itu nambah makan. Ko mahlah tibo kami di siko. Tapi kurang selesai sabalango walu nado niat nambah malam. Antah ko isu lain masuk untuk umum berpanjangkan tetampuh jo rumah nangko sama mendoa pada Allah. Sekian sembah pada Sultan bunyi nak sama kami danga jawab sugiro minta balik. Dah sampai dek Sultan Parvati ya? Sekadar itu. Bana ko undang dinan cadiak jadi pepatah dinan pandai kabuah mulik dinan mudo. Adai babua sentak kok sarak babua mati. Sepanjang pitua Sultan tadi bahampang kami jo ayat bambek kami jo hadis. Tasasak rueh ke buku tasorong bajak kepadu abi tutua tamai bicara menurut kami tentang itu. Iolah malang ratak tangan ditahan indak tertahan dilapih jua dan jadi. Sielen sielipia membelok lalu kakilangan kabui pai gunung lah tinggal maratuk bumi kepanasan. Sekitu sambah disambahkan pulang maklum pada Ustaz. Ayo manyo semenaruh. Ambo. Nak semua ia membasui, nak pucuk ulam menjulai, nak cayo kilik latibu, nak alih licin datang. Kato sepatah nan nanti rundiang sebuah nambah tunggu, kini alah Stan labuahkan tinggal dek kami memakaikan. Alhamdulillah kajaweknya Stan. Bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang kasaruang bantah, kok datang kami Stan japui pulangnya minta Stan antah. Bapancarian teman naruh tentang tua. Sultan Parvati ya? Iyalah. Dek kuek saruan pulau melonjak pelang di kualo raso kata banulak tabiang ke tengah juo kanda ati. Hujan taduah kabuik pun tarang ombak tanang angin selesai lah suko kami melapehnya. Tapi dek gen yang pulau nang kodonyo basawa malahu juang tambang tetagun pesisia dianjuangan. Apalah jini sang kuiknya. Kok datang kami Sultan Japui pulangnya minta Sultan anta kan iyo betul kata Sultan? Iyo betul benar. Kami kabek padi jo daun jaweknya pitua Sultan Cako. Adek kan basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Cala ado tajam pun lai tinggal dek bawa menyimpaikan, sarak ado adat pun lai tinggal dek awak memakaikan. Cupak tetagak labaisi jo siria Sultan kami Japui. Sarak lazim hukum lajaleh jo doa lek kami lapeh. Selamai Sultan pulang pai, selamai pulau kami nan tinggal sekitu sajo dari ambo rila jo maaf pamanui. Ajadilah semenaruh. Mintalah Ustaz. Sepanjang-panjang batang ayah Stan. Babelok baliku turun bukit tadayuk-dayuk di sarasah serak basirai ini nandata namun lamu je lambek ke sampai juo di muaru. Baik tujuh perundingan kita ke Stan. Yolah. Dek panjang kecek banyak nan sasek, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tegisia bakeh naik, tagesoh jalan keturun tersingguang Sultan di janjang. Taradok salah jo silik khilaf je khilafat sasek gawa sumbang jo jangga. Maaf jo kepada Sultan seratus segala sepangkalan. Kepada Tuhan namun minta ampun. Samu tululihkan di tanah lakang tanah, kita anyuikan di lawik lapeh di naluruh kita bersimpang. Nan layah kita berilah-rilah nan batin kita pulangkan bagi Allah dapat siko habis siko tanah. Bana, anang kini jaweklah salam sujud kami. Si upiak si tiraimah membawa parian pulang pai, guluang lapiak sapula rimah kami berjalan nanyulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.